Unit 4 Geography Lesson 1 Laos พี่ยังมีตัวใช้จริงExercise 1 Vocabulary Exercise 2 Listen and repeat North Include South Border East Hospitable West Landlocked Surround Square Kilometer Peaceful Friendly Exercise 3 Look and say Part A Read and names of the province เจียงขวางเซกงหลวงพระบางบ่อแก้วบริเวณเวียนเทียน Capital เวียนเทียน Province บริคำไซหัวพันธุ์พงศาลีอุดมไซจำปาสักสวรรณเขตสัญญบุรีดอนลังทาคำม้วนอัตตปือไสสมบูรณ์สำหรับคนนี้เนาะอาจารย์ให้นักเรียนนายใส่ว่าอันนั้นดิเพนที่ประเทศลาวนี่นะเนี่ยนั่นนะแต่ละจุดนี่มันแขวงใดแต่สมมุติการเรื่องกับแต่เนื้อสุดมันมาจุดฮอดแต่สุดนี้มันจะเป็นบอกว่านี่มันแขวงยังจังหังB. Draw a mind map about the location of the province in Laos. North พงศาลีอุดมไซดงพระบาง East หัวพันธุ์เสียงขวง West ตอนน้ำทาบ่อแก้วสัญญบุรี Center เวียนเทียน Capital เวียนเทียน Province บริคำไซคำม้วนสวรรณเขตไสสมบูรณ์ South สารวันจำปาสักเสกองอัตตปือExercise 4 Listen and practice. Listen and repeat after the teacher. Then practice the dialogue in pairs. Jan is at the conference in Brunei and he meets a new friend, Linda. Hi Jan, I'm going to Laos next month for my holidays. I don't have much information about it. Where it is exactly? Well, Laos is in Southeast Asia. What countries does Laos share border with? In fact, Laos border with 5 countries, China to the north, Myanmar to the northeast, Vietnam to the east, Cambodia to the south, and Thailand to the west. Will you go to all these countries? I don't think so. I will go to Laos first, then I go to Thailand. Is it convenient to travel from Laos to Thailand? Well, there are a lot of border checkpoints in Laos. There are 2 border checkpoints in Vientiane capital, one at Pattaya Airport, the other one on Dm 7ภาค Bridge, where you can get a visa. Oh, that's wonderful, my dear. Thanks for your information. It's very useful. You are welcome, Linda. Exercise 5 Grammar Note. There is or there are and have or has. Both of them have the same meaning. For example, there is a border checkpoint in Khamwon province. There are 2 border checkpoints in Savanakhet. Vientiane has 2 border checkpoints.
หมายความว่า there is กับ there are หรือว่า have กับ have นี้มีความหมายคือกันซึ่งแปลว่ามีนั่นเองเนาะแต่ว่าการใช้จะต่างกัน there is จะใช้กับจำนวนน้อย there are จะใช้กับจำนวนหลายที่ have คือกันจะใช้กับ subject pronoun I we you they แล้วก็2คนขึ้นไปนะหรือ3คนเนาะ has นี่ก็ใช้กับอนันตนามจำนวนน้อยแบบนี้How many provinces are there in the north of Laos ทางภาคเหนือของประเทศลาวมีจะแขวง 2. How many provinces are there in the center of Laos ทางภาคกลางของประเทศลาวมีจะแขวง 3. How many provinces are there in the west of Laos ทางภาคตะวันตกของประเทศลาวมีจะแขวง How many provinces are there in the south of Laos ทางภาคใต้ของประเทศลาวมีจะแขวง5. How many provinces are there in the east of Laos ทางภาคตะวันออกของประเทศลาวมีจะแขวงข้อนี้ให้จะเป็นพื้นที่คืนแล้วก็ตอบว่าแต่ละภาคของประเทศลาวมีจะแขวงคือแขวงใดๆเนาะ Exercise 7. Read and answer. Read the text and answer the question below. รวมพะวัง Luang Prabang is a big province in the north. It shares the border with Vietnam and there is one border checkpoint. It also has borders with Chik province. The capital of Luang Prabang province is Luang Prabang city. 12 different ethnic groups live in the province and it has about 360,000 people. There are 12 districts, 796 villages and 63,582 households in the province. The city is the own capital of Laos. It is on the Mekong and Khan rivers. Many people say it is very beautiful because it has many old and beautiful temples. Tourists like to visit the temples and the National Museum's own royal place or own royal palace. They also like to travel up river by boat to visit the Buddha caves. People can go to Luang Prabang by planes, by boat or by car. From Vientiane, people can travel by car or bus on road number 13 north. They can also go by boat on the Mekong River or fly from Luang Prabang to Chiang Mai in the north of Thailand. Question and answer. Question 1. Where is Luang Prabang province? Luang Prabang province is a big province in the north. Question 2. What country does Luang Prabang have a border with? It shares the border with Vietnam and there is one border checkpoint. Question 3. How many provinces does Luang Prabang have border with? It borders with 6 provinces. Question 4. How many people live in Luang Prabang? It has about 306,000 people. Question 5. How many ethnic groups live there? 12 different ethnic groups live in the province. Question 6. What are 2 things tourists like to do in Luang Prabang? Tourists like to visit the temples and the National Museum's own royal place or own royal palace. They also like to travel up by river or by boat to visit the Buddha cave.
Exercise 8. Ask and answer. One person is student A and the other is student B. Don't look at your partner chart. Then take turn to ask for information. Why? What is missing in your chart? For example, how many districts are there in Savanakhet province? There are 15 districts in Savanakhet province. คราวนี้อาจารย์จะให้นักเรียนเพื่อเปลี่ยนเป็น A แล้วก็ B นะเพื่อเป็นกระดาษแล้วก็ตอบคำถามแบบนี้และหลังจากนั้นก็ให้เขียนในตัวอย่างนี้ตัวอย่าง Write about a problem using the information from the chart. For example, in Savanakhet there are 15 districts, 1,543 villages, 700,000 people and 114,000 households แบบนี้แต่ละแขวงอยู่นี่มันจะยังเหลือแขวงบ่อแก้วกับแขวงอุดมไซด์ให้นักเรียนเบิ่งข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบแบบนี้จะมีอาจารย์จะให้นักเรียนฝึกซ้อมนี้เป็นข้อต่อไปเลย Exercise 9. Complete. Choose a province and complete the chart below. ตอนนี้เนี่ยให้นักเรียนเลือกแขวงที่นักเรียนมักเนาะมาตั้งชื่อกันง่ายก่อนที่จะตื่นข้อมูลใจแบบนี้ตัวอย่างชื่อของแขวงมันแขวงใด Where แขวงนั้นตั้งอยู่บนใด How many people มีคนหลายปานใดกับแขวงดังกล่าว District เนี่ยมีจากตัวเมือง Village เนี่ยมีจากหมู่บ้าน Capital เนี่ยหมายถึงนครหลวงของแขวงดังกล่าวแม่นหยัง Tourist attraction แม่นสิ่งใดที่นักท่องเที่ยวเห็นแล้วดึงดูดใจ House travel หมายถึงจะไปแขวงดังกล่าวได้ที่ไหนจุดนี้จะบ่เอาแขวงหลวงพระบางเนาะเพราะว่าแขวงหลวงพระบางมันจะมีรายละเอียดอยู่ในเบิดแล้วท่านยังสามารถเลือกทุกแขวงอื่นๆได้แต่บ่แขวงหลวงพระบาง Exercise 10. Write about province you know well. Example, Savanakhet province. Savanakhet is the second largest city now after Betow province, with a total area of 776,003 square meters and a population of 1,000,020 census. Although the former French colony on the Mekong River has declined, with economic integration with Thailand, this has led to the development of trade in the northern part of the city. Near the Mekong River bridge and bus station, it is convenient for tourists to travel to Savanakhet. One of the most popular tourist attractions is Thad Ing Hang. Legend says that Thad Ing Hang was built to symbolize the dwelling place of Lord Buddha when he came to visit Sikhotabong. But from the historical and archaeological data built in the era when the city of Phat Nakhon or Angkor Wat however, Thad Ing Hang has been converted to be a Hindu temple. There are additionally constructions in many parts to come out as Hindu park, including a number of low relief caves. Thad Ing Hang was restored in 1892 by King Phagum. Then in the region of King Saisethajirat, he moved the capital of Lanchang from Luang Prabang to establish in Vientiane capital. His highest order the restoration and modification of Thad Ing Hang and go back to Buddhist same character as before, including building a new top of the Jedi to be allowed art. After that, there have been many renovations later and it still remains its present appearance.